Día 3 de nuestro calendario de Adviento de Makeup. Y vamos a ver qué churrito nos sale. Vamos a desenrollarlo. Me estuve negando a esto, se llegó. Tutorial de maquillaje navideño sin hablar. Tú sabes que yo los tutoriales, mira, hasta por las orejas te hablo. Me gusta explicarte que el producto, mi reseñita, no voy a poder. ¿Por qué? Porque yo misma me hice esto. Pero bueno, es el momento de testear qué tanto ves los tutoriales, porque yo estoy segura, te dejo mi nombre aquí, que me vas a entender. O sea, me vas a entender con puro sonido gutural. Así que arrancamos. Tutorial de maquillaje navideño sin hablar. Ruidito si se vale, hablar no. Arrancamos. ¡Listo! Maquillajito terminado. No me salgas que no ves la Navidad porque, amor, también hay personas que adornamos con azul, ¿ok? A mí el azul se me hace muy navideño, muy bonito. Pero mira, si no lo puedes hacer en rojo, lo puedes hacer en dorado, lo puedes hacer en verde. Tú alócate, bebé. Yo porque el azul es un color que me encanta en mi ojo café, entonces
mira, quedamos ultra listísimas para irnos a sentar a la sala de la casa, claro que sí. Y pues ya. Si me preguntas, sufrí muchísimo no hablándote. Espero que me hayas entendido el tutorial, lo que te quise decir, cómo te expliqué que me hice las cosas. Por favor, dime que me entendiste. Y pues nada, nos vemos en el día 4. Bye.